Kasret memorialında aymalaskan jub jurttyñ aşuwyn tuğızdı. Keli mekende abattandıru men aynalsatın jumuşlar munda kız ben jigittin kuşaqtasıp anayi hareket jasamaq bolğanına narazılığın bildirdi. Bular uaqtı silamağandıq ekenide esketti. Dese de olar esketuwdi elemey otır. Men jañağı ol kızlarım, kız ben balağa aittim. Şıraktarım bir yerde kasret memorialı deydi. Bunday kılık bolmaydı. Bu başı uyat tirlik koy. Bunu tağı da Müslüman deydi. 31 mamır қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні қоғамдық кеңес мүшелері тек осы күні қасиетті мекенге жиналатындар қатары көбейеді деп ашынады. Ал қалған 364 күні қасиетті мекен қаңырап бос жатады. Есесіне тұрғындар келі мекенді махаббат алаңына айналдырып отыр дейді тазалықпен айналысатын жұмысшылар. Сондықтан кеңес мүшелері аталған орында балаларға экскурсия жүргізіп, іс-шара жоспарын түзуді ұсынбақшы. Оған мен бұрыннан шымашыдым шында. Неге соны жастар әкеп бір тәрбиелік шаралар әкеп бірдеме бір ойлап тап болмайды деп. Сондықтан жа Қалмұрат Мырзаның айтқанына мен қосылам, бірақ нақтылап ол жа даңғыза басқа да орын алмайтын бір жобалар ұйымдастыруға болатын жа. Бір кетек тәрбие шәжірмен жетпеу керек шығар. Бірақ өздеріңіз ойлап қараңыздар, жыл жылдың 360 күнінде бос тұрады. Қаншасында? Ең мұраны балдар экскурсияға ұйымдастыру керек, білмей ол керек шығар.